Thank
handle ka ku tsandzeka hi swi kuma hinkwaswo eka hi swi kumile hinkwaswo lexi nga sala sweswi eka mina na n'wina i kusuka hi yiva hi bahuwa hi ku ha ku khensa Yehovha wa tinyimpi wena ta ungeta hi tata swa hina hi swi kumile hinkwaswo vana va mina va vuyile mabyaleni ta ku khensa Jehovha timali ta mina ti vuyile vana va mina lava yivele tidyondzo tidyondzo ta vana va mina ti vuyile ntirho wa mina lava wu yiviwile wu vuyile promotion ya mina leyi a va yivile yi vuyile hi ku xikwembu u te ni landza ende ta swi kuma hinkwaswo handle ka ku tsandzeka ntsako wa mina wu vuyile na ku khensa xikwembu kurhula vuton'wini bya mina emoyeni wa mina swi vuyile na ku khensa Jehovha va ka hina loko kha hi khensa hi ta twa matimba lamakulu loko hi kha hi khensa i ripfumelo ra xiyimo xa le henhla lexi xikwembu xi lavaka kona xa swi vona kumbe va ntsena xi katsa xiyimo xa hinkwaswo halleluya a hi mavoko hi kha hi khensa
vona appreciation ya n'wina hi teka tirha xikwembu. Loko ku na xivangelo ku na mi nga ri kona xivangelo a xi nga humelelangi. Mati ku va n'wina mi ri kona xivangelo xi humelerile se Xikwembu va xi ya katekisa se mi nyiko na tani mitlangu excellency. So na ro khensa vafambisi va hina vachumali va hina hinkwavo va karhi va endla ntirho lowu va ka humelela emahlweni hi le Xikwembu a xi katekisa. Haleluya. So ehandla ku dya nkarhi wun'we xa nkarhi tivi swi nga na xona i ku ri ka siku ra mundzuku officially xivangelo xa hina hi ta haleni hi ta xi fikisa emakun'wini. So siku ra mundzuku a hi ri tirhiseni tanihi siku ra ku ya tirhisa Xikwembu. Ku Xikwembu hi pfunile hina wa hinkwayo ku ta fika laha. Hi ta hi tiyimiserile hi ta hi prepared ku ta tlangela Xikwembu xi dyondzisa. Ku rhandza ka mina ku navela a ku ri ka service ya mundzuku a yi ta ni dyondzisa ka Xikwembu. Xikwembu xo xi ta hi pfuna xi hi dyondzisa. Kambe maxelo ma nga olovi kambe loko Xikwembu hi tshemba wa Xikwembu xi endla tintswalo hi va hi kona. Eka siku ra mundzuku a ta hlangana haleni a hi teni hi matimba hinkwawo hi ta tsema xikhongelo lexi ni hayi. Hi sungule hi ndlela ya matimba se na ku tsema hi tseme hi ndlela ya matimba. Haleluya. Se hi karhi hi tsundzuxa kumbe hi karhi hi kombela ku ri hi lama va Xikwembu nga vulavula na n'wina ha kona. Develop hi teka hina hi nga ta hi nga ri kona esandini. A hi meke xona ka siku ra mundzuku hi ta na tona hi ta ti veka hi ta hlayisiwa hi ya fika laha tlanga fika kona. Xikwembu xi pfuna xi katekisa. So laha nga ta va ri kona hi Sunday kumbe remember ta swi tiva hi Sunday officially va ka ya develop letiya. Se hi endla hi matimba ku ri hi matimba ya hina lawa hi nga na wona. Ku nga leswi nga ri na swona leswi hi matimba ya hina. Haleluya. Amen. Ivi Yesu Kreste va kha a langula siku rin'wana a ku nyikeriwa. Van'wana va xa 10,000 van'wana va xa 2,000 ivi ka na mhani wun'wana a nyikela mali lava ringana padeni a yi nga ri lava ringana padeni kambe Yesu Kreste va ku ri wo wasati lowu i nyike ku tlula hinkwako hikuva leyi a nyikerile a ku ri matimba ya yena a nyikele mbilu ya yena. Se ka tidoko letiya va ka hina kombela ku ri a hina endla hi matimba ya hina hi leswi moya wa hina wu ka va ya nyikela swa ku tirha we mahlweni ya endla swona kutani swi n'wi hlayisa. Haleluya. So hi ndlela yaleyo hi fikile emakun'wini lama va nga kona se ta tsaka ku eka hina hi yima ivi ni ya mpfala ndzilo ka xikhongelo ka siku ra mundzuku a phasi a hi veni kona hi yimbelela hi tiphina hi tsema xikhongelo ni hayi Xikwembu xi hina xi katekisa a hi tsakeni. Xikwembu lexi hanyaka a khensa endzeni ka siku ra namuntlha wa le ka nkarhi lowu papa u vele hi nyika nkarhi wa ka Xikwembu xi emahlweni ka wena. Jehova hi kona eka yindlu leyi hi kona eka ndhawu leyi hi karhi hi huwelela na Xikwembu xa ku lulama. Tilo ra mina hi pfune ku Xikwembu ya restore hinkwaswo swi nangasaka exilo evuton'wini bya hina. Hi va Xikwembu hi tekile goza ra ku va hi landza swi tekiwile. Impela papa na swo tala leswi tekiwile evuton'wini bya hina kambe va Xikwembu hi pfuna hi matimba ya wena matimba mo loko endzima hi yime hi teka goza ku swi landza hi vetelo ra wena hi nga tsandzeki. Xikwembu xa hina hi nga tsandzeki. Hinkwaswo ka hi vulavula laha hi Xikwembu swi endlekile hi matimba ya mo loko endzima. Loko Xikwembu a ta famba hi emakaya hi ta hambanahambana Jehova hi vulavula tintswalo tindleleni ta ku hambanahambana hi ri matimba ya wena xa ka Yesu Kreste a hi khavhara. Laha Xikwembu a ta va famba a tirha xo famba hi vulavula nga ka Yesu Kreste loko xo famba tisimbe hinkwato tilo ra mina a ti tiyisa hi matimba ya mo loko endzima. A ta famba ku ya lulamisa eka siku ra mundzuku ku ya fisa xikhongelo lexi xa official January emakun'wini. Hi ri Jehova famba na hina hi hlayisa. Hi Jehova famba na hina hi biyela hi protecta ku kondza siku ra mundzuku Xikwembu ta mahlweni ka ku khensa. Nakambe Xikwembu a ta givela xikhongelo lexi hi nyike matimba ya ka emahlweni hi masiku kwa Xikwembu a nga nhlamulo ta hina hi tshama hi karhi hi khensa wena. Hi tshama hi karhi hi tsakisana ku kondza Xikwembu hi khoma siku Jehova ku tshembekile. Hi pfuni nyika matimba hi alelana na Sathana ni valandzeleri va yena. Alelana na Sathana ni madimoni ya ku hi discourage ku a mi endla yini hi nkarhi hinkwayo. Hi ri Xikwembu hi ta ku tshemba. Hi ri Xikwembu hi ta ku tlakusa until hi receive nhlamulo ta hina. A wu khensa ku wena ta hi tiyisa ku sira swilo ka emahlweni hi vito ra matimba hi tirha Yesu Kreste.